Reprezentante povu iha fukun Parlamentu Nasionál konsidera inisiativa governu da-sia hodi hatún taxa importasaun ne'e di'ak, maibé realidade sasán folin kontinua sa'e iha merkadu. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin Dario Madeira ba jornalista iha Parlamentu Tersa ne'e. Nia dehan tan hatún taxa ne'e objetivu asegura komunidade ka povu kbiit sira ne'ebé durante ne'e halerik ba presu sasán. Maibé folin sasán to'o oras ne'e kontinua sa'e iha merkadu. Mós atu ko'alia, ne'e hanesan esperiénsia ida. Uluk Orsamentu Jerál Estadu 2023, kuandu ita debate iha Parlamentu Nasionál, negosiante sira rona dehan ita hasa'e taxa ne'e, folin sasán hotu-hotu iha kios, loja sira sa'e presu dala ida iha momentu ne'e. Maske Orsamentu Jerál do Estadu seidauk promulga. Agora ne'e ohin seluk fali. Debate la'o tiha ona. Kuaze agora atu tama ona semana ida. Sasán folin nunka tun, ne'e impaktu ida ho debate orsamentu ne'e. Ita hatún sasán taxa ne'e 5% tun ba 2,5% ne'e impaktu. Agora governu nia resposta saida? Hatún taxa. Para bele asegura komunidade, povu ki'ik sira ne'ebé durante ne'e iha ninia esperansa ba governu katak hatún taxa ne'e rezolve ona sira-nia problema, folin sasán ne'ebé karun iha merkadu. Domingas Soares, STL News.